Solchahte Pathen natoh ho, bung 18, chang 1na pat chang 28 chan. Athupi, Corinth khopi a Paul. Chang 1. Chuche nung chun Paul in Athens a konin apotdoh in Corinth a ache tai. Chang 2. Hiche lai chun Claudius in Juda ho jouse aboncha Rome a kona potdoh dinga thu apeh jeh a, a inneipi Priscilla toh Italy gama kona hung lhung til Pontus gama peng Juda mi khat amin Aquila chu amun amani henga chun ache. Chang 3. Amani chu akiveina lhon ama toh thakhat ahi lhon jeh chun, amani koma chun alhungin na atongkhom jiuve. Akiveinau chu amaho chu pon in sem mi ahiuve. Chang 4. Chule cholngah niseh le kikhopna a thu asuhtopin, Juda ho le Greek mi ho chu atahsan dingin ajol lut jin ahi. Chang 5. Chuin Silas le Timothy Macedonia gama kona ahung lhun suh lhon phat chun, Paul thu hillam jenga akipen, Jesu chu Christa ahi, ti Juda ho chu ahettohsahna ahil tan ahi. Chang 6. Ahivangin amahon adoudal un, ataitom un ahile, Paul in apon athingin ajah uva, Nangho thisan nangho luchunga chu hen, kei kangim e, tukalin chidang namdang ho henga che tange, ati. Chang 7. Chuin chua kon chun achen Pathen ngaisah tah amin Titus Justus atiu ina chun alut tai. Ama in chu kikhopna in kom chu ahi. Chang 8. Chuin kikhopna in vaipo Crispus chun a insung mi jouse toh Pakai atahsan tai. Chuin Corinth mi ho lah a mi atama tamin ajaovin atahsan un baptize achang tauve. Chang 9. Chuin janin Pakaiyin Paul akimusah in, Nangma kicha hih in, thu sei jing jengin, umthim hih in. Chang 10. Keiman nangma kaumpi jing nai, chule suhset dinga koiman nabulu lou ding ahi. Ijeh inem itile hiche khopi sunga hin mi tamtah kaneiye, ati. Chang 11. Chuin ama, amaho lah a chun kum khat le kum keh aumin Pathen thu ahil tai. Chang 12. Ahin Gallio chu Achaia a gamvaipo ahi laiyin, Juda ho lungkhat akisauvin, Paul bolnan akipatdoh un, thutanna mun a akaiyun. Chang 13. Hichepa hin chonna dan ngailouva Pathen hou dingin mi ajol lhai, atiuve. Chang 14. Chuin Paul pao ding akigot le Gallio chun Juda ho jah a, Vo Juda ho, hiche suhkhel ahim, khanggitlou thu ahim hile, keiman nami hehnau kangaipeh ding nahiuvin. Chang 15. Thu maimai le min maimai ahiloule, nangho chonna dan thu kibaona maimai ahivangle, chutobang thutan hi ding kanompoi, ati. Chang 16. Chuin amaho chu thutanna muna kon chun anodoh tai. Chang 17. Hichun abonchauvin kikhopna in vaipo Sosthenes chu amanun thutanna maitah a avotauve. Ahivangin hitiho ima chu Gallion donin aneipoi. Athupi, Paul Antioch khoa ahung kile kit. Chang 18. Chuin Paul chukoma chun sottah aumin, sopite toh akilhan, Syria gam lama kongin akitol tai. Priscilla le Aquila chutoh akilhone. Paul in kitepna anei jeh in, Cenchrea a asam avovin ahi. Chang 19. Chuin Ephesus khopi alhun un, Amani chu chukoma chun adalhatai. Amavang chu kikhopna ina alutnin Juda ho chu thu asuhtopi tai. Chang 20. Chuin chukoma chu umsot jep dingin alhouvin ahile, ama anom hih in. Chang 21. Akilhahdoh in, Pathen lunggot lam ahile nahenguva hung kit nange, atin, Ephesus kho adalhan kongin akitol tai. Chang 22. Chuin Caesarea a akumin achetouvin, houbung chu salam agapen Antioch a ahung kilesuh kit tai. Chang 23. Chukoma chun chomkhat aumin, chua kon chun Galatia le Phrygia gam ajotpeh in, seijui ho jouse aphutdet le tai. Athupi: Ephesus khopi a Apollos thu lhangsap. Chang 24. Hiche lai chun amin Apollos atiu Juda mi Alexandria a peng ahin, thuseija themtah le Pathen lekhabu a thu a hattah ahin. Chang 25. Ama chu Pakai lampi thu kihil a ahin, alungin agunchu lheh jengin, Jesu umchan thudol kichehtah in aseijin, ahivangin John baptize jeng bou chu ahet ahi. Chang 26. Chuin kikhopna ina hakat tah in thu asei pan tan ahi. Chuin Priscilla le Aquilan athuhil chu aja lhonin, a ina apui lhonin, Pathen lampi thu chu dihtah in ahilchen lhon tai. Chang 27. Chuin ama chu Achaia gama ache nom tan ahile, sopi hon atilkhouvun. Chuin ama chu anasanna dingun seijui ho henga lekha asun tauve. Chukoma alhunin lungsetna vangin atahsan ho phatna tamtah abolin ahi. Chang 28. Ijeh inem itile Jesu chu Christa ahi, ti chu aman Pathen lekhabu a konin aphottohna avetsah in, hakat tah in japi angsunga Juda ho anelkhup del tan ahi. Solchahte Pathen natoh ho, bung 18, chang 1 na pat chang 28 chan.